Karbi Anglong ke rat chari asong mahang kepathek avur kethur ajok pusi Sixth Schedule land right pen chenglok hemprek ta pusi kejutlo. Ale ke ejahak a-leaders atum apok chepathe-ilong, ahem arit chepangcho-ilong. Hemprek ajoine rong arat amekar atum plangji plang aret tahai kalite dukji duk aret tahai seta berdelo. Kopi apotlo ma pulotangte Karbi Anglong, West Karbi Anglong arlo leaders ke-ong asonthosi rat chari asong nangke-ong komat a-leaders lapen komat arat chari asong aphansi non apor rat atum ning chethepo. Non apor charju nangkokpo. Lahai angrop kelong-i lake rat atum ane kepathe apot kalima. Lasi kap 105 ajoine rat atum ihin dun-ur, ihin dun-ur amat rong aje pado-isak. Nangli komat arat chari asong alongsi kam klemdunpo. National Party, BJP lapen Congress, Regional Party lake APHLC J I Kathar, APHLC James, Hill State Democratic Front Rajan Timung, CPIML, ASDC Jotson, ASDC Socialist, NPP Rajan Timung anparta Independent Party ta dojilang. Lake do-an arat chari asong ta Karbi leaders atum saidelo. Tangte keche aso atum ke komat arat chari asong alongsi cherapdunji mate political ale che-endunji lake nanglitum pen jongpon-iknon. Pinpur me Karbi Anglong, West Karbi Anglong 2011 census ateng pulote pangrumpet 9.56 lakhs sose population amuluk dochot. Laso angbong Karbi akhei mate tribal angbong pangrumpet 45% amuluk si dochot. Halapu keche atum amuluk 55% do pusi chethanlo. Tangte bang ko-an a-Karbi atumsi kedolang. Arat chari asong tin ta keseng ahut hemprek amensi ke-odrin amat komatsi ahokpet ahemprek kehang atum lone non anta patini thekthelang. Seta laso ahemprek amen pen ajoine ejahak leaders atum apok chepathe-ilo, ahem arit cheselam-ilo, lake rat atumsi alom kepathe apotlo. Lasi non digital akai ke rat atum ta lulelo. Article 244A kehang asong ke-ongthu ong amat Karbi Anglong arat kepangthekdun thekthe aphu karting hangjo. Non malom Karbi Anglong arlo rongso rongbot arat kachethan prai alamthe kopilo pulotangte rat chari asong keseng avur kethur alam lapen Karbi Anglong pen Dima Hasao arat akar-i Article 244A mate hemprek kehang asong ke-ong alam le arjuje te karjuji alam amatsi ave. Ahok Karbi Anglong pen Dima Hasao apharman hemprek longvek nangji pura rong rup atok ano paledamlo. Bonta komat asong atumlo Karbi Anglong pen Dima Hasao arat aphan ahokpet ahemprek kevanpiji. Langdamlo pulote Karbi Anglong arlo hamphang asong pen danglok rat chari asong atum do-an sitame hemprek kehang asong saidelo. Lasonthotsi Karbi Anglong arlo non amat langdam pulote rat chari asong nangke-ong lasonsi Congress, ASDC, CPIML, ASDC S, AGP, NPP, IPP pen danglok non Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom BJP asong lapen anparta APHLC aro angbong FHASM lapen non hetjong Chiti niphai 8 arni amahang kepathek rat chari asong Hill State Democratic Front pu lepai amahang pathek tanglo. Kedo-an rat chari asong atum sitame asong tin atum kachipu abangke netum henlo ahokpet ahemprek kehang asonglo pusi chipupon ringtilo. Ahut isi hemprek amen pen ASDC rat chari asong atum Karbi Anglong Autonomous Council along charipon tanglo. Bangso aphi Congress rat chari asong atum sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen danglok Dispur, Delhi, palongthom sitame non kacharibom BJP asong atum asong tin 3D mate aphu kethom a-train si pachejeng ponlo. Bonta Karbi Anglong pen Dima Hasao arat aphan hemprek pipon thekthedetlo. Lasonthotsi non BJP rat chari asong atum sitame 3D mate aphu kethom a-train si pachejeng bomlo. Ningkan 15 plengji dokdoklo. Komantu tong Karbi Anglong pen Dima Hasao arat akar-i ahemprek kelongji ne lake nonpu anta mathapon un-edet asonsi dolang. Halapu APHLC rat chari asong atum sitame non amat Assam angkangpi jakong kethenei regional rat chari asong pulote APHLC atum henlo pusi hokponlo. Bangso APHLC rat chari asong atum kaike sitame Sixth Schedule abang pangtang nangji pura mangponlo. Lasonthotsi non puthot amahang kethek Rachari Asong mate HSDF atum lepai Sixth Schedule pangtang nangji pu ningje pon thulilo. Laso ajok Karbi Anglong arlo kedo rongso rongbot arat atum abangke manghu mangram et asonsi nangmandetlo. Athe ahokpet ahemprek kehang asong komatlo pusi rat atum methang aphan charju rintilo. Karbi Anglong arlo lapu-an Rachari Asong ke-ong angbong rat atum kopilo kamatha, komat asong aphansi jakong kepidunpo. Lata la nangnak, lata la nangnak pu kamatha angbong rat atum ale kachepalongdun atum ta dolo. Athe ahokpet non apor rat kamatha abangke pini ke laso asong along dunpo, sika isi bak chepalongdunpo. Lapen penap abangke halaso asong along dunpo, ladak ta sika isi chepalongdunpo. Kilik nanglele tik abangke elongdun chot, elongdun chotpo, mo vote kejok ahut abangke matha rai pu pu atumsi ongmunaklo. Thik Rachari Asong atum amethang ale aphan hemprek amen pen rat athengno kaningjedam asonsi rat atum setame Rachari Asong athengno abangke neta BJP, neta Congress, neta APHLC, neta HSDF pu kachekrongdun thap atumsi ke-ong theklong.